Асасааирҭа Литфонд акинозал ҭәуп, аха ахәаԥшцәа ракәӡам ара еизаз, минуҭқәак рыла иаатуеит апленер. Уи изакәу иаанаго ибзианы ирдыруеит асахьаҭыхыҩцәа, раԥхьаӡа иргыланы аԥышәа аимдара. «Самшитовая роща» раԥхьатәи пленеруп, аха аиҿкааҩцәа шықәсык иалагӡаны ари аҩыза аусмҩаԥгатәқәа 10 иреиҳаны имҩаԥыргоит. Аметодикақәа рымоуп, аус шыруа, ишҭыху, ахәыҷқәа шазыҟарҵо, иҟарҵо, такой аԥсы ҭаны ацәажәара ҟалар ауеит. Избанзар, абарҭ ҳара ҳаиԥш даргьы нас иреиҳау авузқәа ирылгаз рацәаҩуп арҵаҩцәа. Убырҭ зегьы нас зхысыз рацәаҩуп, ирааӡахьоугьы рацәаҩуп. Убри азыҳәаны даргьы рбашагьы ыҟоуп, уаргьы дурбашагьы ыҟоуп. 270-ҩык Аԥсни Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа ирҿынтәи асахьаҭыхыҩцәеи аҵаҩцәеи алахәуп ари апленер. Урҭ рзы амастер-классқәа мҩаԥыргоит аԥсуа ҟазацәа. Аиҿкааҩцәа агәра ганы иҟоуп агеографиа асахьаҭыхыҩ иусумҭақәа анырра шанаҭо, аԥштәқәа рхархәараҿы ҳара ҳсахьаҭыхыҩцәа ирҿырҵаауа шырацәахо. Ҳара уи аганахьала ҷык аԥышәара ҳамоуп, 2017, 2018 шықәса рзы абра ҳалахәын Ҭемур Аҩӡба, Анзор Сақаниа, ажури ахь ҳаарԥхьеит, абас Урыстәыла арегионқәа зегьы рҟынтәи иалхны нас иаҳа аус зуртә абри апленер ҳазырҳәо аҟны ахәыҷқәа ааргеит абра. Ҳаргьы ҩынтә мастер-класс раҳҭеит, Афон ҿыц ираҳҭеит, абра Пицунда ираҳҭеит, насгьы ажиури ҳаладырхәит ҳара. Даара аусумҭа бзиақәа ахәыҷқәа иаԥырҵеит абра Аԥсны ирбаз, ираҳаз, ҳаргьы нас иара иахәҭоу аԥҟарақәа рызнаганы ираҳәаны, абас мастер-класс ҳәа захьӡу убри аҩыза раҳҭартә аҭагылазаашьа ҳаман. Аҭоурыхи амилаҭи рҷыдарақәа рзааигәахара, аҩызцәа ҿыцқәа рырҳара, аҭыԥ ԥшӡақәа рбара, ари аартра ҿыцқәеи аҟазаратә гәацԥыҳәареи рзы ихадараны иҟоуп, рҳәоит асахьаҭыхыҩцәа. Раԥхьатәи амш азы аартра акәын иазгәаҭаны иҟаз, аха уи алахәылацәа аамҭа баша идмырӡит. Амҩан збара иахьӡаз аԥшӡарақәа ақьаад ахь аиагара рылшеит. Иумбарц залшомызт урҭ асахьақәа аԥсуа мотивқәа шрымаз. Апленер иалахәуп ихатәроу асахьаҭыхыҩцәа, дара агәра ганы иҟоуп аҿыханҵатә ҟазараҿы аԥышәа аимдарада арҿиара шзалмыршахо. Иазгәаҭан аԥсабараҿы амастер-классқәа мҩаԥыслоит ҳәа, аха русура аплан рыԥсахыр акәхеит иҟоу аҳауа хьшәашәареи амш цәгьақәеи ирыхҟьаны, ус шакәугьы ргәы карыжьуам. Ара аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп ҳтәыла аԥшӡарақәа асахьахь риагаразы, аҟаза иибаша асахьақәа уахьынаԥшлакгьы иҟоуп ҳәа азгәарҭоит дара. Иаарц, иалахәхарц зҭаху ыҟоуп, уажә иаҳҳәап, апленер ахԥатәи амш азыҳәан Афон имҩаԥыргоит, Афони Риҵеи. Убрагьы ҳнеиуеит зҳәаз ыҟоуп, нас ашколақәа, астудиақәа, даже частно зҽазыҟазҵо, назыркыз. Апленер аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит аиндаҭларақәа ҩба, Афон ҿыци Риҵатәи аҳәырԥсареи рҿы. Иалкаахо асахьақәа цәыргахоит зны Москва ақалақь, анаҩс Урыстәыла егьырҭ арегионқәа рҿгьы. Сима Аргәынԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра.